Dongkamukam Thong Nokbe akumlin avaikang along haladak riso atum akengphu pen karkum pavaikang chen, halabangso ahut akachesong kopilo, laso akachesong ke mohet pen neli kipupo, laso avoter list along pen Karbi Anglong arlo konat mana aso kedo-an atum aphan amen ingthan nangji pusi itum chesonglo. Laso apotsi ha Guwahati High Court along ta case pidamlo, itum chedandamlo. Case chedandam pen haladak ke haidamdetlo. Donmarli atum, nanglitum kamatha asap nangparnukdun chetnon. Phang-ok ke phang-ok luklak ulang. Seta kamatha asapso pu apor chipi nangparnukdun chet chetnon. Hadak court along case kipidam pulotangte amutpi abang ke lake rong along ta kachingsai pulotangte lake kachetonte hini dopo. Arvi atumsi kechok ma, ar-e atumsi kechok ma pu kachingsai adim lo kachingsai pulote kalima kalang di. Ha court along ta kachingsai pulote lalo. Komat atum lo kechok, komat atum lo chokche. Ilitum kachesong atum abang pulo, voter list along pen konat aso amen ingthan nangpo. Non kacharibom Tuliram Ronghang akehai pen alanglitum a-team abang pulo kali, konatlo ketok ingthan nangji pu ke, ingthan nangji pu ke ave. Laso a-case aningkan ningkan chedanlo, ha padu ke nangkacharlin ke ilitum alongsi nangcharlinlo, a-case ke ilitum haidetlo. High Court pen lamrai pilo, lamrai kipi lalo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum chiklo jon thom angbong pen aron akimi selam thusi dak voter list selam nangpo pulo. Voter list selamsi konat mana aso amen ingthan nangpo. Seta council asor pulo chiklo jon thom angbong netum klem un-e, chiklo jon throk apor nangpi nangji pu. Non ke chiklo jon throk kalilo, ningkan throk ta kepleng thulo ne pine non abang ke a-voter list ta theklonglelo, aron akimi ta theklonglelo, thangta avedetlo. Parnisi het Assam a-Chief Minister Himanta Biswa Sarma atum a-cabinet atum kachingvai, a-minister atum pen ingni pen kachingvai thu kacheparai thu abang kopilo, ha Upper Assam, ha Sibsagar along lam kedo atum, Lakhimpur along lam kedo atum, Moran lapen Motok akhei atum ta a-council do. Halaso a-council along abang ke, Moran atum a-council along abang ke, Moran pen akaprek akhei atum abang ke dak ke vote abang pidun longlelo. Lapen hala Motak pu atum dolang, halatum a-council along ta Motak pu akhei atum pen akaprek atum an ke vote pilonglelo pu lamrai pi-etlo. Seta halatum ke lale lahanghe, chesongse, kachesong abang ke ilitum kepeng kipi komatne aphan, halatum aphan pidet pu apot itum chopatindun athai ave. Seta la kachesong vek atum, ang-i kibu vek atum, apor kanahok vek atum, kachesong along areng ahu chipeso vek atum aphan alam abang arjudordedet. Anke halabangso a-Chief Minister, halabangso a-CEM aphansi pini Karbi Anglong arat atum abang poho arvak bom alang, patebok bom alang pulotangte lake neli lampar le pu kali, lake kanghu aphan poho karvak pen prek pule donmarli atum lake. Neli pupo, Rongbong along komatne chonghudetlo, chainong chonghudetlo, la chainong chonghudet abangphu aphan rong isi chingrumpetsi poho karvak pute chonghubompo lake. Chonghubompo. Kalima kalang. Si neli lake kapangbar pu alam kali, muthe neli kachini aphansi alam kapinpur chotlo. Lasi neli kiputang kangtung abang ke ilitum akemang nangkapapleng pipe atum, nangkachongthui atum aphan itum poho arvak bom pulote lake nangchongthui bompo donmarli atum lake. Oso alom patheri pu Karbi atum sarlamthe pilo pu ke. Oso alom patheri pu ke inghonri pu aphan kali. Muthe kechokche kelele ahut abang ta ardep hohop ra inghonri pu abang. Komatne bang aphan ington un serlo tangte lake inghonnolo laso oso aphan ke. Thanvek nangpo lake. Lasi lason thotlo. Non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum rat aphan akemang, rat akemang papleng pipe ta itum inghonbom anung ardep hophop. Poho pidambom pulotangte rat akemang ke mentune ta pleng un-elo lake. Athe hala kachari anghoi along kedo abang ke lasonsi mathaderpo lake. Ne klemkle sita rat ke nephan poho arvakbom ke ante. Rat nephan ning nang-oiyedet. Konatlo PGR alongle along pen dak laso Kopili akung alongle along pen kosonlo dak pen katharli lang ke. Kosonlo katharli lang ke pini ke Karbi Anglong adangpi pen to mo avote abang ke pipone, pipi pone labang chinidetlo. Seta adung damsi puhu karbak dambomlo. Te hala kachematha pini dak Langchithing along ta dunbom pu hor bang bom pulo tangte lalo chemathapo abangke. Pu alom lam arat atum anta ne dak Kheroni along pen a Bihari atum aphan ne phlung phle det seta nephan aning nang-oi-e lak pusi chemathabompo. Lahelo, amutpi alam abangke. Lasi alom pathenolo, rat akemang kapaplengple atum aphan abangke alom pathenolo, donmarli atum laso alam abang ilitum kamatha parnuk nangji. Lasi 100 2 ajoine, 500 ajoine, lake nini nithom chodet jutvet laphan ajoine ke edet chepangbo nangne, elongri chepangbo nangne, osomar akai pangbo nangne, ilitum akai chepangbo nangne donmarli atum. Nangli dun atum an komat abangphulo, kereng dun phlong abang do ke. Chongda jokphotlo ma, sok e jokphotlo ma, hajira dun jokphotlo ma, kali mati. Nang acheklem thu nang kai ateng. Te la thelak lak pulote itum chesong nang. Edet chepangtang lang, chepangtang nang, longri chepangtang nang. Pini ilitum kachesong ke mondon phisung pingning, chepasung pingning pu aphan le kachesong kalilo. Ilitum kachesong ta ebok do pu ke chini-etlo. Jok ta apok dolo. Laso kecholongji aphansi itum ta chesonglo. Halatum pen akacheprek ke lahelo. Halatum akachesong abangke akhei langlelo. Nang ha Bihar pen le vangnon, UP pen le vangnon, ha Kerala pen le vangnon, nang nohok pen le vang seta dak Karbi Anglong along nang avoter a list along amen dolote nang ta vasai chu-en dunnon. Hala abang latum langlelo. Laso apotsi muhet adak ingni phrong ma chethanlo. Ingni phrong isi atomo chethanlo. Hala Karbi sarsar atum laso atomo aphrang chethan than mati. Kachepatu thekthe atomo. Ahok alam chethandet. Hala komatne abangke apo aphan ridamlo. Kiripo, kenep dampo. Amatsi ahem damlo amat arju damlo. Hala apo abang ta aso pon chethanlo, mo jokle nangri seta ne bang ave pule thandunnon de pulo. Amatsi ridamlo, nang nangpo ke pu. Abang ave pu. Amat la kiri dam abang ta ihin ihin lang, ma hala pu ingtong theklong, ma lapu ta langdinglo, ma hala asopo abang ingtong along ta ave pu. Amat ingtong along ri dam dokoklo apo abang. Alamthe pale dam atum abang lalo, hala CEM abang nini thom aphrang, dak Karbi Anglong akhi, Karbi Anglong asok atangka komat arideng si kapadam ma, halaso abang ke alangli methang si thandetlo. Ingtong along si do pu than atenglo jo. Kopilo pu abang ke, non alom alam ajahak atum abang CEM aphan jonglo, Karbi Anglong arlo a contract la alakh alakh akuti kuti kedo-an ke la CEM atum hem isi adon arang atum si klem-etlo pusi jonglo. Amat alangli abang chethakdunlo, kali. Nelitum le klem-et kali. Halaso pen halaso tovar angbong kuduton. Halaso tovar pen hala pu komat laso alam ke, komat ne deka pu amat amen enthailo, Karbi amen ke inut avedetlo. Kuti 200, kuti 100, kuti 50 pu amen enthai ma Karbi amen ke inut avethudet. Komat ne Sharma, komat ne Deka, komat ne Gautam pu an amat la bang ke aphan pithai. Te lahelo angtheklo jo, lahelo angtheklo. Konatsi kedukdedet lang, kuti 200, kuti 1 along lakh 100 do don marli atum. Kuti 1 along lakh 100 do. Non ke kuti loksi isi le 200 akuti si hak komat ne aphansi pidet pulote ilitum konatlo kerengji athai dolang ke. Lahelo don atum akacheprek ke, mo ilitum nangcharilo pulotangte lahai a contract akethe kethe kedo-an aso kedo-an abang ke bang aphan ke pinolo pu akamatha atum helo. Neli kamatha ateng ke, non la ajahak atum kachingbedun atum kamatha angkur chesak pamemelang pusi neli matha. He, APHLC ke komatlo, kopilo pu abang chini pamemelang. Si neli kethan nangtum abang lahelo, APHLC ke isi akamatha. Nangli a membership endunde sita, chingkidunde sita, nangli arjap lunlong, nangli kamatha kekroi abang ke, o lake Karbi Anglong. Karbi Anglong pulotangte ladak ke longle phelang pen kechenglok, kopima avarsai kedo-an ta lake ilitum apharman lo, ha bang konat mana aso aphan ke pikertanglo pu kamathalote lahelo APHLC lo. Lahelo APHLC lo. Neli pen chingki nanglang, komat ne pen chingki nanglang pu alam avelo. Lake kroilo pulotangte APHLC lo. Sita nangli kedo ke APHLC alongsi kedo. Sita kekroi abang ke kalilo, lahai abang ilitum aphanta pimelo, longle ke pulote lake kalilo. Lake APHLC a-member le dengdun lok sita lake kalilo. Akamatha si chok sita lo ke lake. Lasi BJP pulotangte dak ke akhei alam avelo, dak ke khei 12 kali, khei 24 kali, dak ke dopiklo, dak ke chingvuilo. Chok aphanta pimelo. Ha, alanglitum la Kursing Timung kehai atum ahomosti pen chu kehai abang ke komatlo? Ujit Kumar Dey. Ujit Kumar Dey ke non ke arnam arni plangtanglo. Abang avedetlo. Sita ahut isi abang ke hadak pen pehaidet amat. Kopilo arpu kepek ke, ilitum Karbi Anglong a-council alongsi mei ahemphu, don marli atum. Mei ahemphu pulotangte, hala council along kachingvai ahut ta Tuliram Ronghang kehai CEM ta, hala Ujit Kumar Dey Bongali aphansi sar pu nangpo, mei ahemphu kehai pu nangpo, lam than thertang ningje aphrang. Karbi Anglong alam kachingvaiji aphansi ako Bongali aphansi mei ahemphu pekthu nanglang pulotangte, nanglitum le mathatha to, don marli atum, mathatha nanglitum le. Kopi abisar lo la, kopi abisar lo? Pini laso alam abang kopi apotlo ning kangthek abang avedet ke? Ning kangtha, ning pungtha puta thanthu nanglang ma? Pini Karbi Anglong arat aphan puta munthi memelo. Lapen laso Ajit Kumar Dey aphan ticket pipe aphrang aphrang Himanta Biswa Sarma abang vanglo, Karbi Anglong nangsunlo, ha Hamren rongsopi along BJP atum mei thepo along Himanta abang ningjelo, Karbi Anglong aphurkimo along ke Bongali aphan ticket pi abang avepinlang. Netum BJP atum helo ticket kipicheng atumlo pusi hadak hangsar lang tekanglo Hamren along. Netum BJP atum helo Bongali aphan ticket kipichenglo pusi hangsar lang tekanglo, halaso kehangsar lang alongsi Karbi arat atum ta ari chardep dunthulo. Pulotangte lake kamatha itum parnuk dundedet apotlo. Si neli ningjeverlo. Bongali aphan ticket kipicheng atum netum helo pu kaningje ke lake alam jor, alam ajor mate alam kapaledam ke kopilo lake, Karbi Anglong arat aphan kipipji aphan ahulik lapen keplongji aphan atheng ne pangrum-etlo pu kaningje atenglo ke dei. Nangkapavirji aphan ne klembomlo pu kaningje atenglo. Seta halaso akaningje alongsi ilitum abang ke